Tuhupsu. No tšau sõbrad, mina olen Helen, tema on Edi ning täna räägime me veidi hurta toodetest, mida meie kasutame ja soovitame. Kuna need on meil igapäevaselt kasutusel ja meie Instagrami jälgijad on juba paar aastat näinud meie fotodel palju erinevaid hurta tooteid, siis küsitakse meilt võrdlemisi tihti soovitusi toodete osas. Olin aga üsna üllatunud, et nii mitmed teist küsisid lausa eraldi videot, kus räägiksin, mis siis Edil kapis on ja mida me soovitame. Räägime täna neist hurta toodetest, mida me kõige enam kasutame, kuid kui sa nägid videos midagi, mille vastu sul huvi on, kuid millest ma ei rääkinud, siis võid meile loomulikult kirjutada. Ma ei ole küll spetsialist ja mind ei ole nende toodete osas koolitatud, kuid kuna meil on olnud võimalus nii paljusid erinevaid hurta tooteid proovida, siis jagame lihtsalt oma kasutajakogemust. Väga spetsiifiliseks ma ei lähe, sest täpsemat infot saate hurta kodulehelt ka lugeda. Võite lihtsalt juba eos teadmiseks võtta, et kõike, millest ma täna räägin, soovitame me 100%. Nii naljakas kui see ka poleks, oleme tegelikult üsna minimalistliku ja lihtsa elustiiliga inimesed, kuid Edil on tõesti aksessuaare mitme korra eest. See on seepärast, et oleme Ediga hurta brändisaadikud ning brändisaadikutena testime ja kasutame uhkusega palju erinevaid mudeleid ja meil on isegi mõnest mudelist mitu värvivarianti. Eks natuke edevust koeraomaniku ja fotograafina ikka on ja vahel lihtsalt tahaks erinevaid stiile proovida. Kui mina valin tihti nagist lihtsalt esimesed ettejuhtuvad traksid, mis eesootavaks tegevuseks sobivad oleks, siis abikaasa on mul selline stilist, et tema valib oma päeva lemmiku. Sest natuke tahaks ikka ilus ka olla ju. Minu põhimõte on, et kui me midagi soetame või endale saame, siis see peab olema väga kvaliteetne ja praktiline. Seega hurta toodete üleküllus mind ei häiri. Ma olen alles nii noor ja mul on vähemalt 50 aastat, et nii Edi kui ka tulevaste koerte peal kõiki neid tooteid kasutada. Sest need tõesti oleks justkui igavesed. Edi esimesed traksid olid beežid hurta Active traksid. Mäletan väga hästi, kuidas me neid Balti ja Maduru Betsitis valisime. Edi oli siis alles 4 kuu ja 1 päevane. Nüüd on ta juba peaaegu 3 aastane ning kuna need traksid on reguleeritavad, siis me kasutame neid ikka veel. Ja ma ei ütleks, et need kuidagi tohutult kulunud on. Traksidest on meil veel suureks lemmikuks Hurta Weekend Warrior Eco traksid. Need on Active traksidele põhimõtteliselt identsed. Need on pehmed, mugavad, praktilised Y-tüüpi traksid. Neil on selja peal ja külgedel helkurid ja selja peal on see käepide. Just need traksid ongi mu abikaasa lemmikud. Et enne välja minemist, kui ma küsin talt, et mis traksid Edile täna paneme, siis ta ütleb üsna tihti, et need ilusad rohelised. Ka need Erko-Ranchid silmapaistvad traksid on Weekend Warrior mudel. Nende eesmärk on siis Edit kõikjal nähtavana hoida. Ka pimedas, sest helkureid on sellel traksil tõesti kõvasti. Silma paistmiseks on Edil ka Ranger vest, et me näeks juba kaugelt, kus Edi on, et ta kuidagi loodusega ühte ei sulaks, ta on üsna madal koer ka, nii et ta võib-olla kaob kuskile võsa vahele ära. Hurta Venture traksid on meil samuti väga tihti kasutuses. Nad on pehmed, kerged, mugavad, praktilised ja ilusad. Seetõttu on meil neid ka 3 erinevas värvitoonis. Ka neil on selja peal see käepide, mis meie veesõbrast koerale päris tihti ära kulub. Näiteks tõmbame Edit sellest käepidemest kinni hoides Rabajärvest või kuskile silla peale veest välja. Rihmasid on meil samuti omajagu, põhimõtteliselt iga traksi jaoks oma. Eks see on ka kohati seepärast, et ilus oleks ja kokku sobiks, aga muidugi on ka igal rihmal oma spetsiifiline eesmärk. Üks rihm ja kaelarihm on näiteks väga konkreetse ühe asja jaoks. Nimelt on meie sinist värvi Hurta Casual kaelarihm ja rihm Edi teraapiakoera kohustuste täitmiseks, sellepärast et Eesti abi- ja teraapiakoerte ühingu värv on just sarnane sinine. Kõige rohkem on meil Venture rihmasid. Nende juures meeldib mulle see, et neil on koera poolses rihma otsas veel üks aas, kust saab vajadusel siis kinni hoida, kui on lühemat rihma vaja. Näiteks kuulekustreenides on meil sellest palju abi olnud, sellepärast et teatud olukordades on vaja võimalikult lühikest rihma. Koeraga jooksmiseks on meil Hurta jooksurihm, millel on spetsiaalne käepide ja koerapoolses rihma otsas veidi venivust. Oleme sellega juba paar korda jooksmas käinud ja tõesti meeldib. Edil on ka mõned joped. Kuna see talv oli nii soe ja sellist päris pakast põhimõtteliselt ei olnudki, siis parkasid ehk soojemaid jopesid me ei saanudki proovida. Aga Edi vihmajoped ehk siis Hurta Drizzle Coat ja Hurta Monsoon
monsoon kahut on meil palju kasutust leidnud. Alati ei ole ju tahtmist, viitsimist või võimalust lasta koeral vihma käes märjaks saada, sest on kiire või tahad lihtsalt koera kuiva ja puhtana hoida. Seega vihmajope on väga-väga mugav variant. Need 2 jopet istuvad Edil seljas nagu valatult ja oleme neid tõesti üllatavalt palju kasutanud. Treeninguteks on meil Hurta treeningvest minule endale selga panemiseks ning jalutuskäikudel on meil kaasas Hurta Bounty Bag kott, kuhu sisse saab panna nii snäkid kui kakakotid. Viimaseks mainin ära ka Hurta Outback Boots papud, mis olid ühel hetkel meile väga-väga hädavajalikud. Kui muidu on Edil papud jalas vaid väga-väga jäise ilmaga, sest et käppade vahele kogunevad jääpallid teevad talle lihtsalt haiget, siis korra oli Edil käpp katki ja me pidime igal jalutuskäigul Edile papu jalga panema, sest muidu oleks mustus haava peale pääsenud. See ongi aga tänaseks kõik. Ma loodan, et keegigi sai siit midagi uut, huvitavat, kasulikku teada. Või siis kui mitte, siis äkki mõni koera aksessuaaride fanatt sai veidi meelelahutust. Lisan ka kõikide toodete lingid alla video kirjeldusse, et siis saaksite täpsemalt lugeda, kui huvi on. Ning kui teil on küsimusi mulle või Edile, siis kirjutage see küsimus alla kommentaariumisse või kirjutage meile näiteks Instagramis. Tšau!